Welcome to today Fresh Manna. Your child voice matter. 2 Kings 4:6. When dem don full, e come tell him sons, "Make una bring another gallon come." But his boys dem come answer, "All of them don full." So the oil come stop to dey pour come out. One truth wey dey inside scripture na say God dey listen to children and heaven dey answer their voices. As even Jesus teach for Matthew 19:14 say children no suppose dey left out from spiritual things. Our text say when the mama ask for another vessel, her pikin come tell am say e don finish. Then na then the oil come stop to flow. This verse dey read as miracle of provision, and truly na so e be. But inside that story, e get another one detail wey many people dey miss. Pikin dey there, dey participate, dey watch, respond, and e talk at the crucial time for divine intervention to happen. Im voice matter, im word mark the turning point of the miracle. Im simple statement, "No other vessel dey," come become the line wey close one season and open another. Children no be extra for God's story and kingdom o. Throughout scripture, God always dey honor the voices of children. Dem no be spiritual spectators. Dem no dey too small to hear God, too young for God to use them, or too inexperienced to carry spiritual weight. Consider Samuel. As pikin, he hear God voice before priest Eli hear for 1 Samuel 3:1 to 10. God bypass the experienced, come speak to the tender-hearted. Consider the small servant girl for Naaman house. Her simple suggestion, "If only my master go go see the prophet for Samaria," become the doorway to Naaman healing for 2 Kings 5:2 to 3. Consider the boy with five loaves and two fish. Im offering feed thousands for John 6:8 to 11. Consider Jesus himself, wey welcome children, bless them, and declare say, "Out of the mouth of babes and infants, you don ordain praise," for Psalm 8 verse 2 and Matthew 21:16. God always dey use children to shift atmosphere, open doors, and release divine possibilities. The child for 2 Kings 4 no dey silent. The widow's son no be passive observer. He join the miracle. He carry vessel. He watch the oil flow. He listen to him mama instruction. And when she ask for another vessel, he answer. Im voice matter. Im words carry truth. Im statement shape the moment. And scripture record im contribution because heaven dey honor the voices of children. Children carry prophetic sensitivity. Children often dey see wetin adults dey overlook. Dem dey speak with purity, honesty, and faith wey no get filter. Dem no carry logic too much o. Dem no dey fear too much or overthink something too much. Their heart dey open, their spirit dey tender, their faith dey clean. This na why Jesus talk say, "Unless you become like little children, you no go enter the kingdom of heaven," for Matthew 18:3. Children believe easily, dem trust quick, dem respond sincerely, and God dey use that simplicity to release spiritual truth. For many homes, dem dey tell children make dem keep quiet, stay out of adult matter, or keep their opinion to themselves. But scripture show us say children often dey carry divine insight, warning, encouragement, and truth. Your child fit talk something wey go look small, but e fit be God wey dey speak through them. Your child fit ask question wey go expose spiritual reality. Your child fit pray prayer wey go shift atmosphere. Your child fit sense danger, discern person, or feel something for spirit before you do. Make you no silence them. Make you no dismiss them. Make you no underestimate them. Your child voice matter to God, and e suppose matter to you. Just as the widow fill vessels with oil, God dey fill children with wisdom, dreams, vision, and spiritual sensitivity. Joel 2:28 say, "Your sons and daughters go prophesy." Not when dem old o, not when dem mature, not when dem marry, not when dem get degree. Your sons and daughters now go prophesy. The widow's son for 2 Kings 4 no dey prophesy, but he dey participate. And participation na the training ground for spiritual destiny. Parents must create space for their children voices. The widow involve her son for the miracle. She no send am go, she no silence am, she no underestimate am. She make room for am, and God honor that room. Parents today must do the same. Create space for your child to talk, pray, ask questions, share impression, and participate for spiritual matter. When you honor their voice, you honor the God wey place that voice inside them. You dey honor your pikin voice. Your pikin voice matter. Make you come think of these reflection questions. I dey give my pikin or the children wey dey around me chance to talk, pray, and join for spiritual things? I don ever ignore or forget wetin pikin talk wey fit get spiritual meaning? How I fit nurture, encourage, and protect the spiritual sensitivity wey God don put inside my pikin? Make your prayer come be, Father, thank you for these precious voices of children. Open my ears, make I hear them the way you dey hear them. Help me honor, nurture, and protect the spiritual gift wey you place inside my own. Let my home be place where children go grow for wisdom, faith, and boldness. In Jesus' name, amen. We invite you to prayerfully consider partner with us to continue to share this gospel and changing lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platforms and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed for the ministry to help us carry on with the work of the ministry to reach more people for Christ. Follow us na Fresh Manna channel. For Telegram na Fresh M Devo. For WhatsApp na Fresh Manna channel. For blogger.com na Fresh Manna. Or you fit email us for tillmanoflight@outlook.com. Your partnership makes a difference. Together, we fit impact life for God's kingdom. We appreciate your generosity and your support. Una do.